rhythm to my dreams. Nights were hard and days were slow. Every brick was struck by woe. But I kept on pushing through. In the dark, I saw a clue. I always knew I'd reach the slow. Every brick was struck by woe. But I kept on pushing through. In the dark, I saw a clue. Lara? Yes, Mommy? Yuh get ready fi school yet? Remember seh yuh haffi pack yuh lunch kit, yuh know, cau mi nuh have no money fi buy yuh lunch, yuh know. Lara? Yes, Mommy? Mi want yuh fi come string di machine needle fi mi. Like how yuh know seh mi eye dem nuh good. Yes, Mommy. Alright, no problem. Alright, Mommy, mi sorted now, so mi a going off to school. Mi ready. Alright, mi love. Later. Alright, love you. Love you too. Yeah, bossy. Know seh I want some more money, buy some more ton a steel and block and cement and dem ting deh. Have a piece a hillside, have a chop up piece a hillside deh. Yuh see mi? Yeah, man. Like how much money, sir? Bossy, at least a 30 million wi a go want fi do weh wi a do, yuh know. A simple ting dat, man. Mi send dat to yuh account, look more. Yuh hear? Yo, Rasta. Yo, man. Wah gwaan? Yo, yuh link up di worker dem now, cau mi get di contract, yuh know. Yeah, man. Alright. What about di money? Money? Don't worry bout money. Wi have 4 million, man. Money deh pon di bank, 4 million wi a get. Alright, alright. Mek sure, yuh know. There can be no, yes, mi want yuh fi tek some dresses down to Miss Williams and mi sew up fi her. Okay, Mom, no problem, no problem. Just let me finish write this song. I nearly get it. I nearly get this line, Mommy, please. Singing? Dat cyaan mek money. A dressmaking dat is passed to yuh granny, and it pass to mi, and yuh going tek over di business now wid di foolish music. What music can gi yuh? Get up! Oh, music. Yes, ma'am. Yuh turn idiot. Wow. Princess, can I have a minute of your time, please? Make it quick, 'cause I'm in a hurry. Can I have your number, please? I'm sorry, I don't have a phone. Anyway, I'm in a hurry. I have to go. You're just gonna leave like that and you not even know my name? Okay, what's your name? Hi, my name is Logan. Hi, my name is Lara. Wow, beautiful name for a beautiful princess. Wah gwaan, Jimmy? Di bwoy a gwaan like him nuh waan sell mi place, yuh know. Look like dem nuh know seh money talk and bullshit walk. A dat mi a seh, wah happen to some bwoy dem nuh know seh wi have money. So tell mi something, Jimmy, how much yuh get di place fah? Yuh know seh one 85 million mi get it fah, though. Wah? A nuh di same place a Ochi deh weh mi and mi eye pon? Yes, bwoy. A same one, man. How yuh get dat place deh? Yuh know long mi and mi eye pon it, man. Yuh know, a broker. A broker, yuh know. Mi haffi just buy her a Benz. Oh, yuh mean? Mek dem know money talk, yuh know. Money wi seh, yuh know. Bwoy, yuh know, mi wish mi coulda mek money talk fi mi, cau mi see a pretty likkle girl, she pass mi today, yuh know, man. And nothing nah gwaan. If a did money, mi a tell yuh seh, nah talk fi mi. Money nah talk fi mi, bredda. Mi woulda get dat girl deh already. Yuh see it? Bwoy, yuh need fi get a swag game, man. Wah happen to yuh? Blood. Yeah, bredda. Alright, Jimmy. Yuh know seh a dat mi haffi go get miself together. So wah she name? Yuh know seh a Lara she name. Mi a tell yuh seh she look nice, yuh know, bredda. Wah? Yuh memba her name? Deh pon mi mind, yuh know. Yuh really like dat one deh? Deh nuh must. Mi really like her. She deh pon mi mind. So, can get mi best man outfit? Mi nuh know bout dat, wait. Mi nuh know bout dat yet. Anyway, mek wi get back to business. So, wah gwaan pon di stock market? Bwoy, Logan, Tesla gone up, yuh know, bwoy. Pon di election deh? Lord Jesus, man. Parts gone up then. No, sir. Yo, mi did know seh from Trump win, yuh know, Tesla a go rise, yuh know, bwoy. So, Jimmy, how much shares yuh buy inna Tesla? Bwoy, cyaan tell yuh dat one deh, yuh know. Alright, watch out now. When wi go pon di road, yuh know, cau a business mi haffi deal wid now, yuh know. Yeah, man. What is? Laura? Yes, Mommy? Bring likkle water fi mi. Mommy, a di same coughing again from how much weeks ago? It look like it. Alright, Mommy. This look serious, man. Mi nuh like it. How much weeks now and it nuh gone? We haffi go doctor. We haffi phone doctor. It look so. Yeah, man. Hi, good afternoon. How you doing today? Hello, doctor. Hi. Yes, hi, it's Laura, it's Laura. Yeah, man, how you? How can I help you today? Yeah, why I phone in is my mother. Mommy not well at all. Yeah, she have this cough. And it getting from bad to worse because it's how much weeks now and she can't shake it. I can book an appointment fi come in and see you, please and thanks, please. It urgent. Dr. Peter, how you locating? Hi, Miss Grant, how you doing? Not too bad, doctor. Oh, it's so great to see you again. How are you feeling? And I'm glad to be on this side of the ground. Oh, that's great, that's great. We have your test results here. Yes, doctor. It's not looking too good. I would like to talk to your daughter later. I don't want to worry you. Don't worry about anything. Everything will be okay. You sure? Mi a go dead? No, no, Mommy, no. Mi can't dead and leave wid one pickney. Take it easy, Miss Grant. Oh, God. Don't get carried away just yet. Let me take your vitals and see how you're doing. Relax. You know, if I'm gonna do this, you have to be relaxed, okay? Would you like some water? Yes, please, doctor. Because nurse! It's a shock. Yes, Zelda. Could you get me some water, please? All right, coming. You gotta relax, okay? Thank you, doctor. You're welcome. All nurses to the nurses' station. Take it easy, Miss Grant. Take it easy. I need you to be relaxed for this, okay? Yes, doctor. All right. Let me just slip this on. And you gotta keep quiet, okay? I try. Nice and tight. Okay, let me see that. Just relax. Just relax. Oh, this is not looking too bad, Miss Grant. Thank God. You should not worry yourself. Thank God. Worrying makes you sick, okay? Thank you, God. Yes, ma'am. Thank you, God. All right, so remember the test result that came back? We have to give you an injection every month. Oh, what wrong? Nothing to worry about too much. I will speak to your daughter about it and she can speak to you. But I have to give you a follow-up injection to keep your body intact. All right, I'm gonna give you that injection. Yes, doctor. It gonna hurt, doctor? No, my dear. All right, just turn away your head and Wee! All right, there we go. Just a little pinch. How you doing, Laura? Oh, giving thanks, giving thanks, doctor. Giving thanks, but worried. It's always a pleasure to see you and your mom. You really take good care of her. I try. That's beautiful. Is my only mother, well, so I have to try. I understand. All right, Laura, we have her test results. It's back, and it's not looking good. I don't want you to worry. Okay. It's life-threatening, but if you do not move fast, I'm afraid we might lose her. What? Keep calm, Laura. Laura, we can't lose my mother, you know, doctor. Listen to me. She have to take an operation. It's very pricey. It's over $1 million. Jesus Christ, mi nuh have dat, yuh know, doctor. Yuh can, oh, $1 million surgery. I can speak to the board directors and see what they can do for us. But for now, we got to move fast. All right, all right. The cancer is spreading rapidly. Oh, God. Oh, God. Weh mi a go do? Please take heart. We need to move fast. We need to move fast. If we move fast enough, then we'll have her around for a long time. All right, so when we gonna need the money, doctor? Well, as soon as possible. I will try to make a call to the director and see if he could give us a better, because it's a standard rate for that procedure. But I could speak to him and see if he could do something for us. Do, please, do, do. Okay. Do. Do, doctor, please, please do. Mi a beg yuh, mi a beg yuh. Yuh haffi try. I'm a mother. I'm a mother. Don't worry, Laura. Oh, God. I am going to do everything I can to, because you guys, you always here, we're like family. And you know I'm here for you, okay? I will call Doctor Wilbury and see if he can do anything for us, okay? Yes, please, do, do, mi a beg yuh. Mi a beg yuh. Hey, Lara. What's up, girl? Long time don't see. Oh, hey. What's up? I'm not in the mood for talking right now. My head's not in the right space. I'm not in the mood. Come on, girl. Come here. Come sit down and tell me what's up. Boy, things rough, Logan. Things rough bad. I don't know how much more I can take. Really? What's wrong now? Talk to me, come on. Why, Logan? My mother's sick. My mother's sick bad. What? In hospital. So tell me now, what can I do to help? Tell me, let me know. If there's anything I can do for help, anything I can do, let me know. Anything at all. But it's a lot of money, Logan. I don't wanna ask you. I don't wanna press you with my problems. How much money is it? Money is no problem. How much money is it? It's for your mother, of course. Boy, Logan, if you're serious, thank you. All right, what I'm gonna do? I'll check and find out the exact amount and let you know. All right. Please do that. I remember I'm there for you. Don't worry. Look here. I have a phone for you. Seriously? Yes, I do. Look. Oh my God. Yes, this is for you. So we can communicate now. You hear? Oh, wow. So just call me for anything. Just call me. Oh God, God is good. Hi, Miss Grant. How you doing today? I'm feeling much better today, doctor. Mi feeling better. You look lovely. I feel good. A God good. Yes, the operation was successful. Thank you, Jesus. Thank you. Yes, you're looking much, much more flush today. Mi feel much. Mi can go home today? No, Miss Grant, you have to rest. You have to take it easy. But mi will take it easy at home. No, no, no. We stay here where we can monitor you. Okay. How long yuh a go monitor mi for? Maybe for a week. What? But you know what? I have to give you your medications now, and after I have a beautiful surprise for you. A who a come? Don't worry yourself. Let me give you your in. More injection again, doctor. Yes, Miss Grant. Mi can't take it. Oh, come on, Miss Grant. You know, if you don't take the medication, you won't get well. A dat mi haffi take every time, di juk? Yes, Mama. Oh, God. All right. All right. It's just a little pinch. All right. Okay. All right. Wee! Okay, Miss Grant, I have a beautiful surprise for you. Mommy. Hey. Hi, Laura. Yeah. Hey, doctor, how you do? I'm good. Your mother is waiting for you. She's much, much better. Oh, gosh. Thank you. The operation was a success. Oh, God. Thank you so much. I can't thank you enough. You're welcome, my dear. Go and see your mom. I will. Thank you. All right. Oh, God. Baby. Mommy, mi bring yuh a likkle something to help brighten up the room. Thank you. How yuh do? Thank you. Sit down. How yuh feel? Sit down. How yuh feel? Mi feel good now, yuh see. Really? Mi feel good. Mi ask doctor if mi can go home, but him tell mi seh mi haffi stay here. Oh, likkle bit. No. Oh, God. But thank God yuh meet Logan. Oh, God. Oh, God. Oh, God help him. Yeah, man, a good, good, good man. If it wasn't him. Just get some rest, rest up and breeze off, and before you know it, you'll be home in no time. Thank God. Yeah, bossy. Di project a come on now. Wi want likkle more money, yuh know. A likkle finishing touch left, wi want likkle more money, yuh know. Money again? Bout how much so? Nothing much, man. Like a 50 million. Alright. Now later mi send it to yuh account. Alright, bossy. Yeah, man. Big up yuhself. Alright. No problem. Campbell. Yeah, Colbert. Wah gwaan now? Want three load a material, yuh know. Yuh have money? No money. Good, man. A likkle, some likkle puppy mi a work fi, yuh know, man. Yuh have di thing so, man. Alright, alright. Yeah, man. Want three load a it, man. A some likkle puppy mi a help out, man. Seen, Colbert? Yeah, man. Mi want material, man. Nuff money dat, yuh know, Campbell. Dat, Colbert, no, man, too much, man, Colbert, man. Tek off something, man. A mi, yuh know, Mister Williams, yuh know, man. Alright, alright. Seh a word. Yeah. Now yuh talking to mi. Yuh cyaan pressure mi so, man. Some likkle puppy mi a help out, man. Colbert, man. Mommy, Mommy, mi nuh feel good. A what happen? Mi nuh feel good. A what wrong? Mi just throw up mi tripe. Oh, God Almighty. Look how yuh sweat. Mi just throw up. Mi nuh even eat nothing strange, yuh know. Mi just feel a way. And then mi a try run bathroom. And before mi go bathroom, it just come out. Oh God, mi vomit. Mi think seh mi throw up mi tripe. Lord God Almighty, wi haffi go a doctor. Yuh can phone Doctor Mitchell. Yes, man. Hello, Miss Grant. We are back with the results. Okay, what is the result, doctor? What wrong with her? Miss Grant, Lara is 4 months pregnant. What yuh talk bout? She cyaan be pregnant. Yuh haffi dash it weh. Yuh haffi dash weh dat. She cyaan be, yuh, di test wrong. Unu nuh do di test right. We did the test three times and it come back positive. A somebody else test yuh can give weh. A nuh fi har. Wi want di right test. A foolishness yuh a tell. Right now, she cyaan have any baby because she going to university and her education come first. She haffi dash it weh. I'm sorry, Miss Grant, but the pregnancy is too far, so she'll have to bring the baby. Well, you'll have the baby. But mi just put it up for adoption, 'cause she too young fi have baby. Wi will seh thank you, doctor. You're most welcome. Logan, can we talk? Yes, dear. I've got something to tell you, and I don't know how to tell you. You can tell me. What's wrong? Logan, I'm pregnant. Wow, that's good news. Yes. Really? You're not upset? No, that's good news. Wow, wow, wow. I was so scared. Of course, of course. I was so scared. Congratulations. Oh, wow. The only thing is, I'm 4 months pregnant. We got the results the other day from the doctor. Wow! 4 months and yuh just a tell mi? Remember, I just said I just found out. We went to the doctors 'cause I wasn't feeling well. The other day, mi throw up mi tripe. So we went to the doctors and found out. I was so scared. I was so scared. I'm so glad you're happy. Oh, man, I got you. You know, you know. Don't worry. Don't worry. I got you. I got you, man. Don't worry. So what's up, girl? Why, I'm giving thanks for the blessing we're about to have. That's nice, man. Lara, the reason why I call you here today, you see, I'm leaving the country on a business trip. I have some business to take care of. So guess what happened now? I'm gonna leave some money with you for any little thing you can take care of, hear? All right. Any little thing you can take care of it, right? I will call you, right? Really, Logan? Really? You're leaving me in with everything, with all of this on my own? To deal with on my own? Really? What's this gonna do? When you coming back? What do you mean you'll call me? At least give me a number that I can call you. We're having a child together. What do you mean you don't know when you're coming back? You forget that I'm pregnant for you? What are you doing? Nora. Nora, leave me alone. Nora, come here. Okay, thank you. Look how she beautiful. We can hold her? Of course. Oh, God. What a way she pretty. She'll favor me. She is beautiful. Yes, she beautiful. She's like God sent. But remember one thing, though. Yuh have a hope, yuh can't ready for baby yet, yuh know. Well, she done come already. Well, we have a suggestion to make to you. Like how you have your university to go through, and you have the family business to go through. A family want a baby that mi know, yuh know. Now listen to me, no, man. Listen, listen, no. Listen to me. Dem is a good family. And you will be able to see the baby when you're ready. No, no, I need my, Mommy, yuh nuh know what mi go through. Yuh nuh know what mi go through. Mi know what yuh go through. Remember seh mi had you. And you get to keep me, so why mi can't keep my child? It's different. What difference about it? Now and today, yesterday are two different things. No, give mi my baby. No, no, mi can't give her away. When you mad. When you come home, when you come home, we'll talk more. I'll give you more time to think about it. I'm not going to think about it. Give, how you can look pon her and it's about give away? You can't, no. Oh God, in my world. Woke up in the storm, no shelter in sight. Dreams shatter like glass in the night. Hey, girl. Hey, girl. Oh, how are you? I'm good. How are you? Oh, giving thanks, giving thanks. You're looking well. Thank you. Are you still writing? Yeah, man, always, always. This is my life. Really? Have you not seen the new iPhone? Music is everything to me. That's so boring. You can't even sing. Well, everyone to their own, 'cause I believe in me, so I know I'm gonna make it. I mean, it's good to have confidence, but I'm not so sure I believe in it. Anyway, I'm gonna go now. This is boring. All right, later. Nights were hard and days were slow. Every brick was struck by woe. But I kept on pushing through. Yo, Empress, yuh sound good, man. Thank you. Thank you very much. Good vibe. Really? Mi love yuh energy. Oh my God. Yeah, why yuh know seh mi is a producer? Yeah, and di way yuh sound, mi woulda love fi sign yuh pon mi label. Really? Oh, wow. Wow. Thank you. Thank you. Thank you very much. Yes. Oh my God. Wow. Thank you. Oh yes, oh yes, it's a beautiful little girl. She pretty, yuh see, and she just got the beautifulest eyes, and she got the beautifulest smile. Me, myself, would want her, but you know how things go. But she is beautiful. You would love her. First time go, you would love her when you see her. Hear? All right. It just changed her. It just changed her. Yes, that's good. By the way, Mr. and Mrs. Williams dem a come tomorrow fi her, yuh hear? So mi want yuh fi pack up her things dem and get dem baby ready. Listen, no, Mommy, no. Mi tell yuh already, cyaan do it, Mommy. I cyaan do it. Look, look, look. Mi, no. Look, listen to me, listen to me. You have a mother that love you. You have a roof over your head. I'ma have my baby girl. Hold on, hold on, hold on. You can have another baby later on. What mi go through fi her? No, listen mi now. It's not every delivery is the same, you know. Mi will work it out. Mi will work it out. Mi will work it out. Mi nuh see how yuh a go do it. God, yuh know, I know yuh seh God always find a way. Yes, God will find a way. God help those who help themselves. Mommy, no, mi cyaan do it. So God will help you. No, Mommy, no. Yuh have to, mi nuh know what yuh a go tell dem, but mi not giving away my baby. Listen, dem a come tomorrow. Argument done. Get the baby things dem ready. Yuh hear? Love you. Please. There can be no tears. No tears. You always remember my voice. I always remember you. I'm gonna take a picture of you, a mental picture. I'll never forget you, baby. And just know that Mommy loves you. I love you, baby. I don't want to do this, but I think Mom's right. I can't find another way. And I need what's best for you. You're my shining star. You're my inspiration. Oh, Mrs. Williams, oh, we got the baby ready and everything, and her bags are packed and everything. I'll come and meet you as soon as possible. Many people come from Jamaica as you. A friend of mine is living in the Blue Mountains. He will visit me a short time before I leave, and he pick me then up and bring me to the airport. But before I come from, he's living in the Blue Mountains, it's far away. Manchester is a Cockpit Mountain. Cockpit Mountain, yeah. Cheers! Before we say cheese, we have to look in our eyes. If we don't do, we'll have 7 years very, very bad sex. Cheers! Cheers! No, no. Lara, come here. Yes, Mom. Come. Mr. Williams come for the baby, you know. He come for the baby. You have everything ready? Yes, Mommy. Well, yeah, just say bye-bye to the baby now. But you know how it go already. Mom. Later on in life, you will meet somebody who love you, really love you, and you decide to marry and have your children. Ah, Jesus Christ, Jimmy, yuh cyaan bother pick up money, bredda. Mi want a money machine. Ah, Jesus Christ. Why? Count money? Mi tell yuh seh money nuh have no value, yuh know. A stocks and bonds if yuh invest di money, yuh know, man. Ah, Jesus Christ. Real estate, di ting dem. Anyway, wah happen to yuh cat today? A long time mi nuh see her. Wah she name again? Which one? Lara? Same one. Breed her, yuh know, man. Yuh know seh mi nuh play around, yuh know. Money. Wah? Wah yuh a seh to mi? So weh baby deh? Yuh know seh her mother give it up fi adoption, yuh know. Yuh know, she young and things, so. And that's why mi invest inna real estate. Not panty land. Yeah, yo. Yo, yuh hear wah it name? Real estate. Nuh bout no real estate. Money mi waan see inna mi hand. Anyway, Jimmy, mi a call Williams, mi contractor. Him have a piece a project deh. Mi hope him finish up wid it, yuh know. Yo, Williams. Yeah, bossy. How di project a come on? We want more money, yuh know. And go finish it. More money again? Di project a come on. Oh, Jesus Christ. How much so? How much more so? Like a 50 million. Alright. No problem. Mi send di money to yuh account. Alright, bossy. Alright. Yeah, man. Bwoy, Jimmy, cyaan bother di bwoy Williams, yuh know. A money again, yuh know, man. Mi a tell yuh, bredda. No, sir. Dat a weh? Di hotel down a Mobay deh? Yeah. Yeah. Di hotel fi done fi mi guest dem can come inna di place, man. Sure. Mi tell yuh fi come, mi tell yuh fi come wid yuh, man. My youth, yuh see if yuh did follow mi and invest inna Tesla, Right now, yuh nuh good. Why right now, no? Mi cyaan buy di electric ting, man. A gas vehicle mi a deal wid, bredda. It's not about the vehicle. It's about the stock market. Mi a try fi teach yuh dem ting yah, Logan. But yuh nah learn. Anyway, likkle more. Yeah, man. Tek it easy, yeah, man. Alright. Let's go in it. Woke up in the storm, no shelter in sight. Dreams shatter like glass in the night. Life took my hand, dragged me through the dirt. But I held on tight, didn't let it hurt. Promises broken and tears that would fall. Climbed every mountain, hit every wall. They said give up, but I pushed right through. 'Cause deep in my heart, I always knew. Not my will that kept me strong. Not my will that drove me along. It's the fire inside that's never gone. That's why I stand here singing this song. Lost count of the times thought I'd break. Every misstep, every tough mistake. They laughed at my dreams, said they'd never fly. But my wings spread wide, reach for the sky. Worked through the nights, didn't sleep till dawn. Fought for my place till the fears were gone. They point and judge, but they don't see the strength and grace that lives in me. Not my will that kept me strong. Not my will that drove me along. It's the fire inside that's never gone. That's why I stand here singing this song. Not my will that kept me strong. Not my will that drove me along. It's the fire inside that's never gone. That's why I stand here singing this song. Yeah, man. Yeah, man. Awesome. Awesome. The musical superstar. Thank you so much. Congratulations! Thank you, my baby. I'm so proud of you. You've done so me. Wow. You're a superstar. Yes, you really are. Brilliant. Oh my God. Very proud. You must be so happy. I am, I am, I am. I want to thank every one of you guys for my support, even the ones that didn't believe. But mi know seh you give me the support and gave me the backbone. Of course, always, guys. Thank you. You help give me the strength. I'm so glad. You help give me the strength and the push. Good. I'm glad. You know you've worked extremely hard to get to where you are. So well done, girl. Thank you. Thank you. Thank you. Mashing up the airwaves with her new hit single, Not My Will. Empress Laura, tell us, how does it feel being in the spotlight? Wow. Well, first of all, I want to say thank you to you for having me, and thanks for everybody who's brought me this far. Boy, the road I've walked to reach here now, it's still like a dream. It still feels like a dream, to be honest. But I'm enjoying it. I'm enjoying it. I'm riding the waves. So tell us, what inspired you to write this song? My life journeys, to be honest, the life journeys that I've had, decisions that were made for me, that wasn't my will, that was forced upon me. Is there any message you'd like to leave with all the viewers out there in TV land, listening and watching right now? Wow. Well, the first thing is to say a huge, huge, huge thank you. And the main thing I want to leave and say is never give up. There's always a silver lining. Look, I'm seeing my silver lining now, thanks to you all. So thank you, and never give up and never lose that fire inside. So there you have it, ladies and gentlemen. Empress Laura, the superstar. Laura? Hello, Laura. How yuh do? Yuh buy mi my dream house? Okay, my baby. Mi miss yuh. Mi see yuh soon. When yuh come, we talk again. Mi love yuh. Mwah! Thank you again. Bye. Bwoy, look how mi used to cuss di child and tell her seh she cyaan sing. Bwoy. Whew. What go bad a morning definitely come good a evening. Woke up this morning, sun was shining bright. Rolled over to see those eyes that light up my life. Coffee's brewing, toast is burned, but it's your smile that makes my heart turn. A summer dress, I'm feeling light. You're strumming chords on that old guitar tonight. Dogs are barking, kids are loud, but with you, babe, I'm forever proud. We were made for each other, like the stars and the moon. Two hearts beating in perfect tune. Through the highs and the lows, we'll stay strong, 'cause we were made for each other, where we belong. Down the old dirt road, kicking up some dust. With you beside me, it's always just us. Truck's radio playing our favorite song. With your hand in mine, nothing can go wrong. Laughter and tears, seasons come and go, but this love we have, it just continues to grow. Dinner on the porch, sunset's our view. Forever and always, I'll be with you.